某種个青菜。 真的。欸，我剛剛看到potato啊，它造型好特別哦。 你看，馬鈴薯有蠻特別。聽音樂。讓我們聽音樂。 搖搖搖。 還會像有還較多種个青菜哦。 真的，你知道嗎？你有聽到嗎？來，so many different types of vegetables here。 對啊。 對啊。 搖到扁扁哦。 哦，你看，有hamburger。 呀呀呀。 好， 我要這個。 好。Sandwich。 Just one. Just one. Thank you. Thank you. Thank you so much. 你看， 肉是什麼肉？ 鵪鶉。 大口大口，太厚了，太厚了。So juicy。 毋過無看到那個青菜。 對啊，沒有看到vegetables。我覺得我們可以加onion，然後還有什麼呢？ 蔥頭啦。 但是要有一點客家味緒。 著，客家有麼个？五花肉。 欸，不錯哦。 三層肉个。梅乾扣肉加會怪嗎？ 我覺得蠻特別的哦。 毋過，愛改良个材料，毋知尋得到無吼？ 我覺得they sell many different types of vegetables here，所以我們可以去逛逛，好不好？ 好啊，這個賣當多種青菜呢，來試看吶。 哎呀，baby，我們去看看，來來來，去逛逛，好不好？ 來喲！ 耶！ 尋青菜，尋材料。 They sell many different types of vegetables here. Mangosteen, durian. What is mangosteen word? Yeah, mangosteen. 啊，山竹，他們說 山竹是mangosteen。 This, if we make hamburger, it's good. For hamburger. No, stir fry. 要炒了是嗎？ How you eat? Raw. 哦，raw。啊，OK。耶，好多vegetables，超健康的。 當多種無共樣个青菜。 客家个hamburger。 好哦，等下下來就來看啊，愛買到麼个醬料。 好，看什麼sauce，對不對？走。 哇，這搭仔賣當多種青菜呢。 They sell many different types of vegetables here。這裡也太好逛了吧！